OK. Ouais. Flip un peu sur moi. Ouais. Tu passes en haut. Ouais. OK. C'est bon, c'est. C'est beau. Ouais. OK. On va déposer ici. OK. Pardon? C'est go. Exactement. C'est toujours quand on a 5 minutes, on prend toujours une vidéo. À la fin, les clients qui veulent, on prend une photo avec nos clients aussi. C'est pour nos archives. On appelle ça avoir des petits souvenirs en bout de ligne. Bon. Vers moi. Oups, c'est la chaise qui bloque. C'est bon. C'est bon? Ouais. Et voilà. Good job, les gars. C'est cool, je vais pas là. Hein? Ici. Voilà.